tutubo nami, nunga marlaog dosa hami. Jalada nga dong nasitong di bagasan roha nami. Gabi hutod dong hami do dalan nalilui, ima na mangalaw si uhumi. Alay, na manol solido hami, jala hupasat hami matuho sa luhut hadirion nami. Ala porsea si tutudo hami, ho do Tuhan para siniroha na sumurong jala para holong roha. Dang di halomohon ho hami mago, gabi dilehon ho di hami hasisaw ni dosa, dohot hangoluan na baru, ala holong ni anakmu na manoktongi, Tuhan Yesus Kristus si palua hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisaw ni dosa. Ay songonod do holong ni roha ni debata di portibion, pola do anak na nasasaday di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hangoluan na sa leleng-leleng na di ibana, hasa ngapon ma di debata na di gidyang. Amen. Hudol mahamu. Mareddehita siya bukwede nomor 260 sada ayat sada 1 ayat 2 bitang si Partogi. Kurian itu hatta, tatangi homa hata ni debata, nagabe ruhut di ngulu naib baru di bagasan minggu sadarion, ima natar surat di Efesus bidu opat, ayat tolu dohot ayat opat. Songonom ma hata ni tu hatta. Haringga sok kamu ma mangaradoti hasadaw ni toddi pinadomu ni dame, ay sadado dagingi, jala sadado do toddi. Ay songonido hamu tarjow di bagasan sada pakirimon di pajoan nani. Songoni mahata ni tuhata, rap mangidogogo mahita tutuhad debata. Le Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulaw na hobar tuhatami. Amen. Mareddehita siya bukwede nomor 270 ayat sada dohot ayat opat, Yesus Tuhakku rajai maaw. Yesus
Yesus Tuhanku Raja maun asa bagi Tuhan Toboro aku ingani mai unang bemasuna asin kusi Yesus pasona rohaku toto asa Tidakkom maha porseaw tay, songon na hinatidakon ni dongata saha porseaw di portibion, rap madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, nama no palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba na sadai, ima na tinibuon ni si Maria, nagabe-gabean si Antondi Parbadia, andorang sohabubuhan. Ido tuhata, nama naon di Bernit, di pangumuman ni Silatus, nama tetar pajal do ibana di hau pinorsilang, jala tuat tu banuatoru dung ditanom, namula mangulu di hari patuluon, nama naik tu surgo, lau hudul di syamun di debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, di simay bana pay mamula sogot tu tanoon, mangumumi halak na mangulu do na mate, au porsea di todi Parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot dihasasaw ni dosa, do dihatay na mandok, mula mangulu sogot daging halak naong mate, dohot dihangoluan na surasuda. Amen. Hudul mahamu. Tabege matikting di tonga-tonga ni huriata di bagasan sa mingguon. Salum. Huria ni Tuhata, tatangi homa satokin, tabah nitikting na masa di huriata. Naparjolo ima rapat majelis hari Jumat tanggal 26 Agustus tahun 2022 dung salpu sermon di patupa huriata do rapat majelis. Ima manaringoti perbaikan atap do aka plafon na perlu si patriota di Garijata. Jala laus disima non di patota tim teknis aka rencana-rencana manang langkah-langkah manang usulan taringot tu na patureon tarup ni Garijata do plafon na. Pinangidohon asariama sude kita anggota majelis madohoti rapot na pinatupan huriata rapot majelisi na paduahon dakdana na sorang na di hari Minggu tanggal 14 Agustus tahun 2022 di bahasa-bahasa Tuhat terus ada dakdana boru di keluarga ni Amata Hamalau SPD
tubuh ni nata B Boruhuta Barat SPD nama ringanan di Jalan Bunga Ester nomor 100 Pitu B masuk tu sektor Pitu. Nah patuluhon pertanyaan sektor. Pertanyaan sektor di Pamasa Huriatta do Ganu Ari Selasa. Maringanan di Gereja Taon masuk pukul 10.30 manang tongawalu borngin. Ia nama jabui pertanyaan ngata di hari Selasa naron ima sektor 10. Napa paton? Bui mata jahamuse akan atar surat di Warta Jematon. Songonima tabah nitikting namasa di Huriatta. Dinalawa nomu-nomu hatan itu hatta. Marede meditasian buku ede nomor 240 ayat sada saat tutulu. Saliling hodi tanon makigor marohan maingot imot matotong idoni lebatan say songon hauna dengan ho ramos Dameni di bata na sumurung sia salu na roha, ima mangaramoti hati-hati dot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Oras madita saluna, urian itu hata ni debata ujahan dihita, barita nauli dihita hurian itu hata, ima natar surat di buku ni panurirang Yesaya, di biddu 50 mamuka sian ayat siabe, Saro di ayat 14. Ujama di son tapayut-yut ma di bagasan rohat tabe. Songonon ma di dok. Idama di sodo ahu. Molo di paulang ho siat tonga-tongam pangarupaon. Tudu-tudu ni jari-jari dot pakuling hajahaton. Jala di leon ho asini roham tunamale, jala di pasabam ho rohani nadangol. Jadi bicar ma hati romu di bagasan haholomon, jala hagolapommu tudoson hosni yari. Jadi saya tok tong ma togu-toguon ni Jehovah ho jala pasabamon na roham, dia kainganan na rahar, jala papiron na holi-holim, gabe tudoson porla na siniramad do, jala songon mual na sodung marsik. Jadi paulion ni aka anakmu ma aka pasi-pasi sian narobi, pati dangomu ma
aka ojahan marsudut-sudut jalagoaron ni halak maho si Pauli aka riga si totas aka dalan balobung asa hainganan molotung ditaito pakmu sian ari Sabat mangulahon lomo ni roham di ari habadioku jala di guarho ari Sabat ari hasoloan na marmulia di akka jolo ni habadian ni Jahoba jala di pasangap ho ibana unang diulaon ho akka dalammu unang diutiut ho lomo ni roham manang marhatarari jadi marlas ni roham ho mida Jahoba jala ahu manugu-nugu ho di atas ni akka butul-butul ni tanoon jala parmudu-muduoku ho marhite-hite perjabaran ni Jakob o pemunai ay pamangan ni Jahoba do madok songoni olak nima saatna urian itu hata kejadian peristiwa namasa di Turpukon uju na dipasahat di baritahon panurirang Jesaya ima ditiki hamumulak ni bangso Juda ima pangisi ni Israel Selatan na terbuang tu Babel dinamulak nasida di loas Raja Kores diobasi do nasida di loas musim mulak gabehira ima songon hari kemerdekaan ni Israel ujui alani lasir ni rohasi tutudo namasa ujui ala dangbe hatoban bangso ni debata ala judei di luat ni bangso sileban mulai manasida mamuka perngoluan ne baru paturehon pajongjokon akan nama loha bagas joro akajabu nang luat ima si paturehon nasida maka lason hamumulak nasida gabe bangso na merdeka tudos songok kita ujui di bulanon marninggot dopeita hari kemerdekaan bangsa Indonesia 17 Agustus dia tong doi hari keramat ala disido ita memproklamirkon mabaritahon nang malua hita sian penjajahan ni pangarajion ni bangsa na asing urian itu hata dakolani las nasarupa di pengalaman ni bangsa Juda, bangsa Israel dot nata alam. Dang palalele kita madok merdeka nga mulai muncul kelompok-kelompok na sumariho diri na sadiri. Asa masa do perang kelompok keributan-keributan di daerah-daerah. Mulai muncul kelompok-kelompok nanaing mementingkan diri nasad diri. Asa lebih dominan. Asa lebih perlu nasidasian na asing. Baik itu kelompok-kelompok aliran politik maupun aliran-aliran agama. Molo uju terjajah ita, olo do hita melebur. Isarana songon jong Sumatera, jong Batak, jong Ambon. Gabe sangat do morui hanya kelompok kecil yang akan membangun kelompok yang lebih besar.
gabe punguan na balga yang mengatasnamakan kelompok Indonesia. Ido nama satong ditiki namulaki ala Israel di nama rolopolop alay dang leleng. Nga mulai nasida mangarikoton aka naporlu di nasida. Tiki mulak nasida tu juda jupang nasida do aka dongan nasa bangso nasodoho terbuang. Gabi diguari do parpudi halak Samaria. Nang mengalami kawin campur dohot aka bangso na asing. Jala dohot do parugamaon marcampur. Molop tungpe di sobba debata dohot do aka debata gana-ganaan di sobba nasida. Ido na di ida aka namula sian habuangani dietong ma dang dongan sarobang be. Dang dongan sahorong be alak na ido na halak Samariai. Na tape sarupa dope opunasida. Ido na gabi persoalan na sadang gabi parsidohot halak Samaria dinalaw disakapi pajongjong bagas joro nong dilohay nong dos dohot tanoi uju bangso Babel masuk mangarajai Jehuda. Dakolani mangihut ma akan naasing. Dalam rangka pemurnian kebiasaan-kebiasaan ibadah-ibadah mulai diterapkan secara ketat. Taringot marpuasa ikut diula, sudehala ikon marpuasa patuduhon ido parugamaon nasitong. Menjalankan sunat harus dijalankan. Pelarangan perkawinan campur dengan orang Samaria apalagi bangsa-bangsa lain ditetapkan. Adong ma peraturan nama cek ketat na ikut diula. Jalai mana nidok na patuduhon parugamau. Dipaksahon dotong taringot perpuluhan. Agia na pogos ikut do mangulahoni. Jala ikut do nasi datong marpuasa. Ape so diparet tapi molo akan na pogosi. Marpuasa do nasi da boy 2 hari dang mangan. Aladang adong hepeng na manuhor si pangan. Kalau seandainya sudah ada perhitungan tentang indeks kemiskinan, mungkin orang-orang Yahudi, orang-orang Israel yang pulang dari pembuangan itu, indeks kemiskinannya cukup tinggi. Karena ada yang sangat kontras. Di satu sisi sekelompok kecil masyarakat hidupnya makmur. Alai dinadeba pogos. Kalau manario tu suyubion na pemol. Alani gabi berpuasa maibana nangpe. Dang di parit tahun agama. Wajib do ibane ko marpuaso. Ala sumarihon geleng na. Tumago maparjolo yan ako komangan sianaw. Songonidak danak na dinggan rohana tumago mainokon mangan daripada aw. Alani holong na. Alani keadaan nang pedang adong aturan agama. Boy do ita marpuaso. Alani. Alay semangat na menggebu-gebu lau paturehoni do parugamaon ujung na gabe menekan, memaksa. Gabe dipake ma aka ulaun-ulaun parugamaon membangun patuduhon, papatarhon, hadirion, membangun citra. Nah urian itu hata ditatap debatado pangalaho na berkembang dung mula ala Juda sian habuangan. Alani di pasak debata marite-hite panurirang Jeremia hata barita diturpukon. Sada nalaho mamakulingi. Asa adong parohaon nalaho marsormin. Semacam autokritik memandang manulikiti ngolu parugamaon ni ala Israel.
Sadamai apala natakas taringot ulaun Sabat. Parugamaon Sabat, gabe parugamaon nalaho memaksakan aka disiplin. Hape diala Israel, songonido nang dihita. Parugamaoni dang namangulahon aturan-aturan. Alay makalason pabahenan di debata di bagasan nguluta. Alani gabe adong parsaurat tado debata. Makalasop pabahenan di debata tu hita. Gabe tarida ma nang parsaurata do dongan jolma. Ikon tarida do dua dimensi nani do nanak kini. Di ngolu parugamaon diala Israel. Harus ada kita membangun dan memelihara relasi kita dengan Allah, tapi sekaligus juga relasi kita dengan manusia tidak jadi terputus karena kita mementingkan relasi kita dengan Tuhan. Idona dipaingot debata maritehite panuirang Jesaya. Asa molo di ata Indonesia idokon. Apabila engkau melakukan ini, maka inilah yang terjadi. Apabila engkau bersedia membagi-bagi makanan kepada orang lapar, maka terangmu akan bercahaya. Kegelapanmu akan seperti rembang tengah hari. Bahkan suasana hidupnya yang kelihatan kelam itu sejajar dengan terang benderang. Kalau hidupnya bersedia berbagi. Dia tidak menindas orang lain. Dia dari mulutnya tidak ada fitnah dan kebencian dalam praktek kehidupan sehari-hari. Karena itulah praktek kehidupan beragama. Itu hataridaan. Natutui tamar saur do debata. Ai debata pe manopa hita naing do marsaur hita do dongata. Dibaritahod do dison taringot Sabat yang menyenangkan. Sabat hasoloan nin. Ari paradianan nani hasonakon. Dibaritahod do nang sa ditikyon dang binotoan manang nadisude inganan di sinagoge. Manang inganan peribadahan orang-orang Yahudi. Molo masa na Jumat Sabat ibadah Jumat malam. Ala dihala Yahudi, dihala Israel perpindahan pergeseran waktu dang pukul 12 borngin. Alai jam 6 sore. Alani molo nunga jam 6.00 manang 18.00 nga masuk hari Sabati di Nasida. Dimulai ma peribadahan. Ikon di pasohot Nasida nasa ulaon na. Molo martoko sebelum jam 6 ikon martutup toko na. Ala nunga masuk hari Sabat. Hari na pinarbadian ni debata. Masa do di tonga-tonga di paribadatan ni molodung marujung ulaun kebaktian. Rido uluani ma tuakan nama dohoti uloni. Molodung ruar hitasianon tanikmati ma ulaon onek Sabat nina. Namerlapatan Sabat yang menyenangkan. Di patupa ma diinganani iseneng mangan ala nunga di parade. Iseneng marede adong do musi disediakan. Lo mangiringi parediota. Lo mangapuli rohata. Nang mangapuli akka narodisi. Sudedo boy mangan akka nadohot disi. Natape dang adong guguan na lau manuhor si panganon nadong disi. Natape nasaliod do piba narodi parmingguan ni. Di hari Sabati. Boy do nasida parsidohot mangan manang maridi. Ala Sabat adalah peristiwa yang menyenangkan. Ido na ditaringoti di bagasan turpukon. Adong sada parulaon parugamaon. Napaingoton hita do debata. Paingoton hita di panarihonon ni debata. Diakari ng salpu di sadarion nang tujuluano. Di sarihod dongoluta.
Songo kita marningot ari Minggu. Tahubasi do pahyata, tahubasi peliata. Lau makalason basa-basa ni debata dia kaari perdalanat. Marningot asiasi dot holong ni rohani debata. Ido asa taula. Dang nalaeng justru lao asa patudun hadiriota daw. Alai lau patudun hadirion ni debata na jongjong di tonga-tonga ni parnguluata. Ido ari paradianan hasoloan, sabat yang menyenangkan. Bila itu dilakukan, maka engkau akan mengalami banyak hal. Anak-anakmu akan membangun fondasi bangunan yang sudah berabad-abad lamanya. Anak-anakmu akan membangun bangunan di atas fondasi yang diperbaiki. Itulah pesan yang mau disampaikan kepada orang-orang Israel untuk mengoreksi. Allah ternyata dina di padalan nasida panidangion parsaoran na do debata alai holibdo parsaoran do dongan jolma. Denggad do marsaor do debata alai parsaoran na do akahumaliangna dang denggad. Gabi dipakai may alat di nasida lau patuduhon partodionna parohaonna na denggad. Alai dang boy holipi siat debata. Tidak bisa kita sembunyikan. Idu asa disuruh debata panurang Yesaya paingoton nasida. Asa perngoluan partodion parsaurata naing do takrida di bagasan mulut. Ala ditopa debata hari sabbati patuduhon asin nang holong ni rohani debata. Adong dosa dapat de ahli biblika madok. Ada dua hal yang mempersatukan orang Israel. Parjolo bahasa. Bahasa ni ala Israel bahasa Heber, manang bahasa Ibrani. Alani manang tu dia penasida lao jala maringanan di si. Nah tapi holan sa keluarga. Iko buanon na do bahasa Ibrani jala ajar honon na tua kageleng na. Songoninang surat Ibrani. Ikon ajar honon na di tua kageleng na. Ala sayuhud do diusung nasida patiki manang tu dia nasida mangalaka. Bahasa aksara Ibrani salah satu aksara yang bertahan dan bahasa yang bertahan sampai sekarang. Walaupun ada perubahan-perubahan lebih dari 2000 tahun sampai sekarang. Jalaido dipakai Israel modern sonari, bahasa dohot aksaran. Yang kedua, yang mengikat bangsa Israel sabat. Alani jumolo do ala Israel maradi siya nakaulaud na siya daripada hita. Ala ido dido nasida ari papituon sabat disido hami maradi. Ulaulaon mangargahon pabahenan ni debata. Haru debata ono mari mulaulaon maradi do ibana di ari papituhon. Imana nido na sabat. Maradi berhenti. Allah ternyata tidak mabuk kerja. Seperti yang mau kita alami dalam hidup kita. Kita terus bekerja. Bahkan tidur pun kita, otak kita masih memikirkan apa yang kita rencanakan. Sehingga tidur bukan sesuatu yang nikmat lagi dalam hidup kita. Bukan istirahat karena kita terus bekerja. Tapi Allah sendiri mau berhenti pada hari yang ke-7. Cukup 6 hari. Allah berhenti. Dia memberikan sabat itu untuk kita nikmati. Menikmati, mengapresiasi, mengevaluasi pekerjaan kita yang 6 hari itu. Ala-ala Yahudi saat sonari kalendernya tetap memakai. Hari Jumat malam itu sudah dihitung sabat. Jalamanang di dia songoni donasida. Dua hal itu yang mempersatukan mereka. Karena itu sabat adalah refleksi tanda mereka menyatakan hubungannya dengan Allah. Huriana holongan di bagasan Yesus Kristus.
Sabat adalah perayaan yang menyenangkan. Walan salah satu gambaran dari namasa di sinagoge Yahudi. Alahita pena merayakan Sabat, hari ketika Tuhan menganugerahkan kepada kita. Maka ibadah kita harusnya ibadah yang menyenangkan juga, yang menggambarkan relasi kita dengan Tuhan. Sepulang dari sini, kita percaya kehidupan kita jadi lebih baik. Karena kita bersedia meninggalkan apa yang harus kita tinggalkan. Hala Israel, songona diberi tahun di Trupukon. Ternyata masih belum siap untuk memasuki kehidupan yang baru. Adong dope nasida namaol manadikon aka pangalaho, aka parngoluan naburuki lo madalani ngulu nebar. Asadang gabi so dohot ala Samaria, dang dohot aka napogos. Inorhon ni ragam aturan na binain nasi. Gabe holan memaksahon ulon tradisi donasida di nguluna siganupari. Macai bagas do holong di dewata. Alani ala Israel naing gitogion tumadikon. Ingat adong hea sadana tua-tua pabuahon. Di botohodo amang ninna. Adong do cerita na jolo parroni akadongata halak Tionghoa akau punasida na masuk to Indonesia ini. Di sisa nasida di topi ni, di sisi ni tanoi aiki di pantai, dung diputus nasida ikut tinggal di si torsegaon na do parau na manaron nasida. Ada peristiwa yang disebut dengan pecah perahu. Perahu itu dihancurkan supaya mereka tidak berpikir lagi untuk kembali ke dataran Cina. Karena tempat itu tempat yang harus dijalani oleh mereka. Supaya pikiran semangatnya tidak lagi kembali melihat ke belakang. Apapun yang terjadi karena sudah diputuskan untuk tinggal di tanah, di negeri yang baru, di tempat berlabuh mereka. Maka perahu harus dihancurkan. Supaya tidak ada satupun dari kelompok itu yang akan kembali ke tempat yang lama. Selanjutnya, kehidupan apapun itu harus dijalani. Karena itulah tanah harapan bagi mereka. Tinggal masa lalu, tapi ada yang dibawa. Kesepakatan yang baru, spirit untuk hidup di negeri yang baru. Itu yang harus dilakukan, karena itu semuanya harus sepakat meninggalkan hal-hal yang memungkinkan mereka untuk kembali ke masa yang lama. Itu harus dicintai. Seperti kata pepatah kita, di mana bumi diinjak, di situ langit dijunjung. Tohode molo taida. Gumodang donasida berhasil di segi ekonomi. Nang songoni parbinotoan. Jala di hawalongon nasida do tanoon, luaton Indonesia. Ido naing dipaingot tong tualak juda. Ngay kosal pun nasida ikon rabdo nasida dohot debata madalani nguluna. Alani hari Sabat pe unang gabe rubikoti gabei narumikot daripada ngulut tadi adopan ni debata. Tudo songon alus ni Jesus. Tiki dibuan tu sada luat akasisianna dibuatin nasida gandum. Mereka memetik gandum. Lalu orang-orang Parisi dan orang-orang Israel sekitar itu menegur. Karena sang guru tidak mengajarkan Taurat. Dan diajar hon patik tua kasisianna. Tongon hari Sabat mangula dope nasida mabuati gandum jala dipangan nasida. Alai dipanggil Yesus ma ya do masa Raja Daud tagan dilelei si Saul maradi do nasida ala nunga male
Tu sada inganan peribadahan. Laudo nasida mabuat akar roti nasasitonga tu akamalim untuk para imam. Mereka memakan itu, Daud membagi-bagikannya. Dungi di paujung Yesus, dung ditaringoti baritai. Ai di bait debata ari sabbati nalahu tujolman. Dang gabe di topa debata jolmai lau tu ari sabbat. Alanido anak ni jolmai do tuan ni ari sabbat. Karena sabat memaknai relasi kita juga. Menjadi cerminan seperti apa relasi kita dengan Tuhan. Tapi ingat, itu juga mencerminkan relasi kita dengan sesama. Di Tuhan Yesus di Matius bidu 22 ayat 30 sia. 37 140. Patik na parjolo. Jalaido narumiko. Patik yang pertama dan terutama. Haholongi ma debatam sian nasa roham, sian nasa teatem, sian nasa parbinotuam. Alai napaduahon tudus tusi. Tudos tu patik na parjului. Haholongi ma donga mujol ma dosod dirim. Titah yang kedua, yang sama dengan yang pertama tadi. Kasihlah sesama manusia seperti dirimu sendiri. Sama-sama harus dilakukan. Sama-sama harus dihayati bahwa itu menggambarkan relasi kita dengan Allah. Alanido di Minggu Sadarion dipaingot tita mangina. Laho marsor bin hita. Nga ola ni dia pangatusyota manang parulota marparsorad do debata. Ay ola ni parbingguat tasaderiod do parsorad do debata. Natutu denggad do parsorata. Parjupangatta do debata. Alay ruar sianon muba. Adisod do narumikot. Alay parsorata do akadongata. Dang perlu. Alanunga tarida odo na patar. Dia tidak kon halak do habur jota romar minggu. Alay mula sianon, ternyata kita masih memiliki musuh, memiliki lawan. Ada orang-orang yang kita benci dan mungkin agak sulit untuk kita damaikan hati kita dengan dia. Apakah kita akan membiarkan ibadah kita seperti itu? Membiarkan relasi kita dengan Tuhan hanya bisa digambarkan lewat kesetiaan kita beribadah. Tapi relasi kita dengan Tuhan masih harus dipertanyakan. Alanido naingdo parsaurata di bagasan sadarion. Gabe parsauran na mga leon las niroha dihita salu. Patuduon holong di debata. Adiramoti dongoluta jala dijagay do hita di bagasan muluta. Disarihod do hita. Seperti di negeri yang baru. Orang-orang Yehuda jangan lagi mementingkan dirinya sendiri. Jangan lagi dia memandang orang dari perspektif dirinya sendiri. Tapi harus dari perspektif Allah. Harus dari sudut pandang Allah. Memandang diri kita, juga memandang sesama kita dan kehidupan peribadatan kita. Urian itu hata, ya do sada tiki, sada doli-doli, pajupang do tami mercerita. Pengalaman ni natorasna membuka rumah makan. Ala kebetulan adong di sada tempat membuka pasar malam makanan. Tempat jajanan-jajanan malam. Mungkin songon pajuson. Alaya latar labat nasida dapat informasi tentang ini. Gabi songon namaol. Mangido tempat lapak lau inganan pertiga-tigaan. Makanan khas Batak.
dung leleng ujung na dioloy. Dang paladong takas nala niya habuasa songon nileleng na. Menduga-duga do mungkin nala na tiga-tiga nai makanan khas Batak. So tung gabi mengganggu kapar tiga-tiga na asing. Alada kolan halak Batak, halak Kristen nomor tiga-tiga di sini. Dakolan jajanan halal. Dakolan jajanan halal di hita. Alai ikon halal di umum do nomor tiga-tiga di sini. Saya songonima di sura-sura di bagasan roa nasida. Alai lah saya dijugulhon diliam masa ada inganan. Alai inganan nai satta bihita jonok tu toilet. Adong do inganan nian. Alai jonok tu toilet ini. Ay, mungkin lima dalan na asa dipaso pangiduan nai. Unang bedo. Alai dioloi na mangidohod do nin. Disipe taho. Ala si ganu pari di parawaod do. Nang pedang denggan toileti, dang ias. Alai tu sido halak gudang tongro. Akan namangat di si, akan naminum, manang akan na di perdalanan singgah tu si. Nang pedang terawa. Dido ibana mamuse pangiduan na paduan. Kami bersedih. Alai luas mahami mengelolaw, payason. Ami pe payason. Biaya nami pe ini. Dipayas mas at tabiamu toileti linggan. Anu pari yas dibayar. Jung nahalak pe maruan tulaponay. Tempat pembuangan itu justru memberikan kehidupan ketika dia rela mengelola itu. Manusia bisa melakukan itu, mengatasi kekotoran itu yang bau itu. Dan di situ orang bersedia karena dia memberi waktunya, memberi pikirannya, bersedia menerima keadaan itu, tapi dia mau melakukan perubahan. Ido huhut naing dibarita ko tuita mau. Olodo mau lita madalani pernguluan ne baru. Ala lohot doa kabarita na asing. Ala maol hita manadikon aka pangalaho aka parohaon nang aka hata-hata nang sanggamian di bagasan rohata. Maol do hita mabani lokang sian daging ta. Marningot aka pangamuan nong tadapot. Mangingot aka parutungan nong tajalo saliling nguluta ditiki aka ari na parjolo. Kita nggak siap akhirnya bersama dengan orang untuk merayakan sukacita itu. Di bata menawarkan tuhalak Israel. Nah terbuangi jala naing madalani ngulunay baru songon sada bangso nong dipalua sian penjajahan pangarajion ni bangso nasi. Mula-mulak nasida tu tano na pinasaat ni debata. Naing do debata nagabe uluan di nasida. Naing do songon dia panarihon non di debata, songon ido pabahenata manarihon akadongatta humalia. Dang pasobon ni debata, rupa ni debata, pabahenan ni debata, panidangion taringot debata, ganggu ala ni hita. Ala maul hita manadikoni. Ido asa di minggu sadarion di minggu ke-10 dung Trinitatis. Di jo debata songon holong ni debata tu bangso Juda. Di togion marsormen majohamu ida ba ngatikos sape parohon muna partodium muna lasong nido nang hita di bagasan tikyo. Kita tidak berhenti untuk mengevaluasi kehidupan beragama kita. Kita tidak boleh berhenti karena sudah merasa berhasil. Karena selalu ada aja yang harus diperbaiki. Begitu besarnya kasih Tuhan sehingga mereka diingatkan. Apabila kau mau berbagi dengan orang-orang yang lapar, maka terangmu akan bersinar. Tuhan tidak pakai kata tuduhan, kau nggak mau membagi makanya kau miskin. Kau tidak mau menolong orang yang tertindas makanya kehidupanmu seperti itu, tidak.
Alay do debata, molo diulahon hoon, gabi omma na bicar. Molo di paturehoon, gabi omma na jongjong di bagasan ngulum, jala sahat tua kapoparan. Jala mardalan hamu nang dingulumu na si ganupar. Bukan hal yang kebetulan teks ini bersamaan dengan perayaan sukacita kita juga. Merayakan kemerdekaan yang diberikan Allah seperti yang terkandung dalam pembukaan undang-undang dasar kita. Atas rahmat Allah, atas pemberian yang ilahi. Itu bukan hanya perjuangan kita, tapi kesediaan kita memelihara persatuan, mengatur perjumpaan itu menjadi sama kita dalam naungan payung bangsa Indonesia. Bukan kebetulan teks ini jadi bahan pemberitaan bagi kita. Karena orang-orang yang percaya kepada Yesus Kristus juga adalah bagian dari perjuangan bangsa Indonesia seluruhnya untuk memerdekakan kita dari penjajahan melawan Belanda. Masih banyak penjajahan sampai sekarang dalam bentuk ekonomi, politik, dan sebagainya. Itu membuat kita berjarak, membuat hidup kita sering tidak seimbang dengan orang-orang sekitar kita. Mungkin karena kita masih juga menjadi unggulan buat kita. Harus kita yang jadi pemimpin, harus kita yang jadi unggulan, harus kita yang berkuasa. Perilaku itu sudah pernah terjadi dalam kehidupan orang-orang yang bersukacita pulang dari pembuangan. Tapi Tuhan ingatkan, karena Dia mengasihi umatnya, perjalanan mereka tidak hanya mau pulang sampai di Yerusalem, tapi harus diteruskan lagi sepanjang abad selagi Tuhan menyediakan waktu itu untuk kita jalani. Begitu juga dengan kita. Naingdo las nirohata dina diloas debata bangsota. Di loas debata hita sapunguan di tonga-tongan hurion. Nguluta naingdo tumadikon tutudo dengan parsaurata do debata. Alanido naingdo dengan parsaurata do huma liangta. Asaima panidang yota tuaka humaliang. Asa martaba-taba bilangan ya kana porsea. Ay tutudo holong rohani debata midahit. Seperti Yesus katakan, Ia adalah Tuhan atas hari Sabat. Maka kita mau menikmati ibadah itu untuk kemuliaan Allah, sukacita dan kegembiraan kita. Onek Sabat, Sabat yang menyenangkan. Sabat paradian hasolohan niroha. Idona dipangido debata. Sa ima namasa dinguluta si ganupari. Mamuka sa darion ro di saliling nililigna. Ala asin ang holong ni debatado. Naung di hati dakon debata marita iti anakna. Jalaido hati dakonota dinguluta si ganupari. Amin martang yang maita. Pupuji hami guarmo ale Tuhan debata amanami. Di paluahodo hami sian pangarajayon ni rohan ng pikiran nami sabing. Di paluahodo kami sian pangarajayon ni roha jol maun ng portibion. Di paluahodo bangso nami sian pangarajayon ng hatakangon bangso na asing. Ido na walasok kami ale Tuhan, songon las ni rohani bangsom, bangso Israel mula siyan habuangan. Urupi mahami paturehon pardalanan namin ng tujuluanon. Ay hodo na pasadok kami, jalahodo na tuk sumarihon ngulo nami si ganupari. Asature pardalanan nami, hatamima namian di bagasan roan nami. Jalaluas mahuriam aka parjamita aka pangulan urian. Nang songoni natoras mangajarhon majamitahon hatami tuakka ruas tuakka yanakon. Ayodo hanguluan jalahodo si pangulu ale Tuhan Yesus Kristus. Tugu-tugu jalatiok matangan nami mamulus pardalanan nami. Pinuji pinasanga magwarmo ala ni hatami na marsaringar di bagasan ngulo nami. Buanon nami may di bagasan ngulo nami. Di bagasan asin ng holong ni Roha malituan Jesus Kristus. Martangya kami. Amen.
Tani debata nagabi ojahan dihita di nalaho pasahaton peliata tersurat di sada kronika bidu 10 ayat 20 sia. Hamu aleaka marga ni aka bangso, say leon hamuma tu Jehovah, leon hamuma tu Jehovah, hamu leon dot hagogoon, leok kamuma di Jehovah, hamu leon ni guarna, buak kamuma si leon lehon, dungiroma hamu, wadopan ni bohina, marsoba mahamu tu Jehovah, marpahean na marhadoon. Amen tapasaat ma peliata. Jong mahita saluhutna. Tasobahon ma peliata tu debata tapasada marohata martangiang mahita. Ale debata amanami na di Banua Gijang.
Di parhatopo rohanami dosian uduk ni rohanami, hodo mual ni nasa ulibasa na mauliutus. Di sonu pasatami do pelian hamauliation nami tuho. Say jalo jala pasu-pasu ma pelian namion, asa gabedalan panidangion, parsauran dot ulaon asiniroha di huriamon. Bahen mangulu nami gabe pelian na hoba tulomo ni roham, jala parsidohot parrohon harajommu, holong hasitongan dot hadamyommu di sado portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asa saya toktong madok mauliati tuho di bagasan guarni anakmu, Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sudi upasah Tuhan, ay honak punasaian, Okton au marguru Tuhan, ay ho ale Jesus si hokot sudena na puna awon, ay ho ale Jesus si hokot sudena na puna awon. Aliaman nami na di Banua Gijang, say pinarbadia magoarmu, say ro maharajomu, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Leon madihami sadarion nangolua siap hari. Sesama dosa nabi songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togio tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Lak mahamu di bagasad dame jalohamu mapasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala asima rohana midahamu. Di dopakon Tuhan debata mabohina Tuhamu jala di pasar hon madamena tutod di munabe. Shalom, selamat hari Minggu Madita Salutna.